Rural News 24 report for Mandarmani, West Bengal beachside resort and environment issues. The sea beach was known as Virgin Sea Beach in West Bengal. The massive construction of unplanned hotels at the coastal area are now a big threat to the environment. As for the local residents, the sea tides are now much higher and aggressive towards the land. Once upon a time, or you can say at the early time of environmental threat of Mandarmani, you may see that the red crabs crawling around the 13 kilometers long beach. But uncontrolled motor vehicle movements on the sea beach area has totally ended the era of red crabs migration, and this is an additional environmental headache too. However, it is argued to be the longest drivable beach, Source Wiki, in India. Needs strict and non-excusable attention to recover the environmental issue for our future. সংবাদ 24 ম্যান্ডারমনি পশ্চিমবঙ্গ সমুদ্র সৈকত পার্শ্ব অবলম্বন এবং পরিবেশ সংক্রান্ত বিষয়গুলির জন্য প্রতিবেদন। সমুদ্র সৈকত পশ্চিমবঙ্গে কুমারী সমুদ্র সৈকত নামে পরিচিত ছিল। উপকূলীয় এলাকায় অপরিকল্পিত হোটেলের ব্যাপক নির্মাণ এখন পরিবেশের জন্য বড় হুমকি। স্থানীয় বাসিন্দাদের মতে সামুদ্রিক জোয়ার এখন অনেক বেশি এবং ভূমির দিকে আক্রমণাত্মক। এক সময় বা বলতে পারেন মন্দারমণির পরিবেশগত হুমকির প্রথম দিকে আপনি দেখতে পাবেন যে 13 কিলোমিটার দীর্ঘ সমুদ্র সৈকতে লাল কাঁকড়া হামাগুড়ি দিচ্ছে। কিন্তু সমুদ্র সৈকত এলাকায় অনিয়ন্ত্রিত মোটরযান চলাচল সম্পূর্ণভাবে লাল যুগের অবসান ঘটিয়েছে। কাঁকড়ার স্থানান্তর এবং এটি একটি অতিরিক্ত পরিবেশগত মাথাব্যথাও। যাই হোক, এটি ভারতের দীর্ঘতম ড্রাইভযোগ্য সমুদ্র সৈকত উৎস উইকি বলে যুক্তি দেওয়া হয়। আমাদের ভবিষ্যতের জন্য পরিবেশগত সমস্যা পুনরুদ্ধারের জন্য কঠোর এবং অমার্জনীয় মনোযোগ প্রয়োজন। मंदेरमोनी पश्चिम बंगाल समुद्र तट रिजॉर्ट और पर्यावरण के मुद्दों के लिए ग्रामीण समाचार 24 रिपोर्ट। पश्चिम बंगाल में इस समुद्री तट को वर्जिन समुद्री तट के नाम से जाना जाता था। तटीय क्षेत्र में अनियोजित होटलों का बड़े पैमाने पर निर्माण अब पर्यावरण के लिए एक बड़ा खतरा है। स्थानीय निवासियों के अनुसार समुद्री ज्वार अब बहुत ऊंचे और जमीन की ओर आक्रामक हैं। एक समय या आप कह सकते हैं कि मंदारमनी के पर्यावरणीय खतरे के शुरुआती समय में आप देख सकते हैं कि 13 किलोमीटर लंबे समुद्र तट के आसपास लाल केकड़े रेंग रहे थे, लेकिन समुद्र तट क्षेत्र पर अनियंत्रित मोटर वाहनों की आवाजाही ने लाल रंग के युग को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। केकड़ों का प्रवास और यह एक अतिरिक्त पर्यावरणीय सिरदर्द भी है। हालांकि ये तर्क दिया जाता है कि यह भारत में सबसे लंबा चलने योग्य समुद्र तट है। स्रोत विकी। हमारे भविष्य के लिए पर्यावरणीय मुद्दे से उबरने के लिए सख्त और गैर क्षम्य ध्यान देने की आवश्यकता है। News 24 rapporte sur Mandarmoni, la station balnéaire du Bengale occidental et les problèmes environnementaux. La plage de la mer était connue sous le nom de plage de la mer Vierge au Bengale occidental. La construction massive d'hôtels non planifiés dans la zone côtière constitue désormais une menace majeure pour l'environnement. Selon les résidents locaux, les marées sont désormais beaucoup plus hautes et agressives vers la terre. Il était une fois où vous pouvez dire au début de la menace environnementale de Mandarmani. Vous avez peut-être vu des crabes rouges ramper autour de la plage de 13 km de long, mais les mouvements incontrôlés de véhicules à moteur sur la plage ont totalement mis fin à l'ère du rouge. La migration des crabes et cela constitue également un casse-tête environnemental supplémentaire. Cependant, on prétend qu'il s'agit de la plus longue plage praticable, source Wiki, en Inde. Il faut une attention stricte et non excusable pour récupérer la question environnementale de notre avenir. Rural News 24 Bericht für Mandarmoni, West Bengal Beach Resort und Umweltprobleme. Der Meeresstrand war in Westbengalen als unberührter Meeresstrand bekannt. Der massive Bau ungeplanter Hotels an der Küste stellt mittlerweile eine große Bedrohung für die Umwelt dar. Den Anwohnern zufolge sind die Meeresgezeiten jetzt viel höher und aggressiv gegenüber dem Land. Es war einmal, oder man kann sagen, in der frühen Zeit der Umweltbedrohung von Mandarmani. Als sie vielleicht sahen, dass die roten Krabben um den 13 Kilometer langen Strand krabbeln. Aber unkontrollierte Kraftfahrzeugbewegungen am Meeresstrand haben die Ära der Roten völlig beendet. Die Wanderung der Krabben ist ein zusätzliches Problem für die Umwelt. Allerdings gilt er als der längste befahrbare Strand, Quelle Wiki, in Indien. Wir brauchen strikte und unentschuldbare Aufmerksamkeit, um das Umweltproblem für unsere Zukunft wieder in den Griff zu bekommen.